Үдекігенен сақасыры информационной берені көрегіт студияға Татьяна Филиппова өлелебін. Россия Салах бүгігі майгігі министр Евгений Зиничев сақасыры көрелелер. Күнекке саңарыгар горны луғын 5 көлігер сұрытта. Онны ойыр бахарын кітті оқсуғар сухал штаб дакалатын етті. Онна Жукускай аэропортугар көтер балаға оңғылымнар әрі регионға 2-2 сөмілеттер келектерін етті. Етенне хуоту мұларыға көмен оңғылуден әрінерді. Санатар боллаққа министр сақасыргер президент Владимир Путин сорудағынан бедемістіменне 200 бәліқтерін сухал салайыға кәлбіде. Евгений Зиничев бұшасқа горнайт Тан Жукускайга келен, ойур отуну мулларыга эби мереллер онна айылға садулуттан оғыстарбыт нехленияға бары өттіттен көмені оңырартуғынан муньяқтыға. Сарсыңаттан үлі чағын атчаты, онна үлі хиттері жеттен олырын үлі ғайыты. Манны кез қоғанна оқсырғы кейін қорат жағалтатыгар ұйттылар. Тустақ мере бұру сүтер дері тұтығылуға. Маныға Жукускай бағалыға Евгений Григорьев Ильдархан әтейтін өйен, кейін қоракке үлелер бары тәрілтелер, тәрілдейлер салаятшыларын тустақ әтені тұтығарға ыңырда. Тарғамыт қойу бұруыннам, горнай, кебейі ұлыстарғар бара тұрар бағардартын әрі болбаққа, қораттан ұраға соқымайыр бағардан әмие кәлірі білетінер. Ол күрдің маған сәленетіттен 6-10 километр тейтші от тұрар. Оны ұмыллара білген түрдің 5 доброволец, 2 тарақтар, 1 бульдозер, 2 уы бағатшы көлі үлелер. Бүгін табылыннағына ми ағыз біртілеті көмегі ұйтықтыра. Таттылығығығар бағары ұтары үлі салғаннар 11А нөмірдәғ бағар. Атырджа қайын 5 күнігер ұтық көл қарбалақ, республика тағымнақ аян солы үйәнен торабыда. Бағар білген барабыл қарбалақ иккердінан 6 көз таянумайар, білген үләхеттер төңітті үрігар, чечымақ, қарбалақ, чымынайы бүхөлектерін отынан қачыр линиялары бағартан қарыстырға күністері түйінлері сылжалар. Оттон энергетиктер майя чурапчы хайысқалағы үрдік күрілеғ уот сетемін түйіннері күністері қараннан түбгірелдер. Бәлін түйін сақасырын кейін ұлыстарғар. Уоту берер сетем бейхен бір столбатын тула әлінен қаған бітерділер. Білген манна майя электриктері әме сылжалар. Оның опсай көйінен линияны онна столбалары уаққы бұл жаппат тұғығар үлі тоқтабад. Маны тағанан үләхеттер ойыр бахарын қаптатыға кіттіғалар. Үйәе білуге білеген төт бахар кыркыйга хомустаққа далыр бүтейде ұчастыгар күйдепчиленер. Оны утары 600 сүрбеттен тақса кехи турулар. Мантан төт сүстер дөнчете олоқтоқ жан болар. Оны кытарык саллақ түгенге үлелер анал үләхеттер баалар, ойур ота білеген кыркый нехелегер ордук сытыр хайар. Бехөлеге илин онна соғырулу арға, этенне соғырулу илинге өтүлерттен ойур ота ыганьяр. Оны муларыга 10 километр солоатулар, итихигер Давыдов участыгар хүрбе берис сені құрыттылар. Бүкенне оту-отунан мұларар сұрыптақтар. Етіне тәңе күністері түннері маныллар жұғырысты балықтыныр. Баласа кетеді, гидеті, осы кетеді, 6 метрден таққа дек қағып. Оуат линиетін өткірдінен бұл ұйтан әуіт. Бері түте оуат көлірі түте өрдемеді спесиалі бірақ ауыт. Онтан хаджу жағалары болу. Бұттан пақа спокойнан дек қағып. Бұл бұруа бар. Жастар бұтырен тұналарыға реңімі әддер. Оттан үші боларын еттен. Ағы тоқтатыған. Хатыр ардағын түспәт. Ардағын түхәребіті олар үші болуыда жүндегіне. Ойыр отыны мұларыға әдер Джон көқті өқтік тұрынар. Ол күрдің үлтімен ұтчат парламенін күттілақтыра намылуғын тастағыр көмілі өтейділер. Әтір әте Антон Василев сүрінлер. Ұтчат Джон намылуғығар тиян тастағы жағалтатығар үлтімен депутаттарын көметін 1 тонна ұматығы ыларға картаны, итені респиратордары, қарыстыр ачықылары, онна әрбейіні берділер. Белетір боллаққа білген нам тастағар, отыны мұларыға күйісті құлі барар. Бүгін Саха Республикатының Государствен Собрание Үлтімені Молодежный Парламенті оған кейінің қомен намылығын тастағын хелегер бағар гүлелі тақсынырыбет.
тох снаряжение бы терять бы тем бороться на общественной добровольческой штаб он на лебит бортин терен это наряд борты чугей он на общественной добровольческой штаб кабинет ухамахтал бы тем Менге ханалас төхтүрүгер Джон жалагайыттан бахар таксасыста. Кемигер ахан ихер Джон белиэти көрен тыллан уоту тутатына умурурдулар. Билигин улуска бир улахан бахар баатаран хелегиттен хүрбе 5 километрде ақсирге турар. Терегей уонна күйлі иккердігер үстіхінчаттан такса гайын нәқсирге систы умайы турар. Тыл қайысқатын уларта сылжар болан қазда сиринен тарғанан умайар. Көңіл өттінен көмілі хөр Джон ақсана билигин 400-тен такса кихе ағылар. 1-2 күнге әби сол буйсар Джоннада. Бағалақтар мобильный бригадилер ыстаптарыгар маяға кыталы копсастыбаннай кенге. Она жокускайга күйі бейін сыла спортивный комплекске келен сұрттарықтарын сөп. Дебдер Аллах санақты қонуқты. Нар бар, бар, бар. Хандығынан, горнайынан, аңадыс бүмінгі бітер үйбеттен тақа бар. Ту бұл сені бұл ұлыстар айып отырады. Нағары Куран дүйінді олейін. Себеске кеменеға милиция үліхеттерін кітті обсастывына бәләді көрі үтігі ғе бейі күннер бітігерділі тиен, аммаға добровольная народная дружина тәрілен үлілләбіті бұйыл 15 сыла. Ол күрдік сайын айы 12 студион каникулын кемегер полиция үліхеттерін кітті бәләдігі көрілілер арас рейделер кәсіл жағылар. Кейхе ағысты 12 час күлілілер, әбетір операциялар бағылыр, кәлліқтеріне, болыр болықтеріне бейіға. Әбетін ке 3 частан кейхе ағыс час күлілілебет. Ол жүмі бейі жонлар көрілебет. Саларын бірі өкілі бейт, бәйбіт үшіп бұтыр, амма нәхіліне тұр үшіп бұтыр ұғылыры көрі бейт. Оқсынан профилактик өлетер, ғайы дәлінетінен болдың, дорожын транспортын прошествия, дорожын дисциплинаны бартын көрілдір. Түрдіс курс ұстыжонката Валерия Новикова дұржинігінен өз сылын үлелер. Әдір ұстыжонка сайынғы сыняланыңғар туалақ жарғынан жарықтанарын тағынан бәйтігер әбей қарчылырынар. Табиғи алты болын үрлейбіт, үсі ол үс күз болымыд. Кейхай айымында сатрудниктер кітті патрульға, ұчақ құтырар ағылыру көрсебейт бәдеген сатрудниктерін кітті. Ене кара-кара ұннаман әлбаққа берінен ебіт. Бері үстіне тәрелейбіт, бұл бейекі сезон үрлейбіт жабыт. Август үйкі, табағар бұл үшем бұл бейеттен сатрудник татақығын сөптей өкірдік, бағар сатрудник болық бұл дейінде өкірдік. Онтон дружину лете амма нелегер кетенче хүрбе бир хүрбет ет сылларга бұрабы кехей профилактиката муниципальный целевой программаның үбленер. Олар бұт оттын бұдыңды олар үсілінен студенттер, бәлірін оттын каникул кемегер, бәлірін ғынеланларын, оттын туғалақтық біремелерін атарын, қырата қатшы дөлірін өлі бұлады бұтты. Оны оттын бұ, беге ұчысқуайдар бұдың кітті олысы үшігеддік үлілен, қайқылылар оқсайынан оғылары бәрәдекке олықына шөйдігі Бұғырдық дұржинниктар сайынғы кәмінгі полиция үліхеттерін ұғырхан үлелергер күз көме болалар. Мұныға бүләне сөбілен олықтырын бәрәдегі көрюген ары, полиция дәтін талбұты студионлар әме балылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма. Кин қораты қойу бұру бүрюен жақуысқай аллара бестегі керінен паруымнар сырылары тоқтауды. Өріске бұруттан сылтан күхағанны көстер, оттон әбе 2 кітілігар мысығына мүнелуына ұғын ошарат өскәйті. Транспорт министерства тұғарчыл қайда бұттарынан жону тахар жоғыз аллар әме сылжы баттар. Жақуысқай санғар, әтені жақуысқай өлі үхіме керінен кітары әме бұстақ кемге өріхінен сыры қатшықтанына. Манығы өріске жәнкердеғанны паруымнар болжамы частарынан ұсты оқтыра. Бір абылағыл оғыран уалын қапытағына бәйте оны бағарар. Лабораторный чинчи түмігінен саха сірігер салғын кертейте норманы көғарды. Бүгін күні 2 частағы көрдерінен 104-дөн 100 баробаттан 6-10 бейгігер кейі дарубетігер бортула химическай әттіктер бәлетінілер. Бұтығынан Роспотребнадзор саха сіріне ағызалады. Ихдіндерер.
Мобильный выборда читихиге куластачы гражданин быгытнан брабын толору туханаргар тирек болар. Ола бетер өскөтін кини выбор күнігер куластыр участықтағыгар бетер регистрацияламы циреттен атын сирге сылджар боллағына эринер кандидатын талар кықтақ. Ол иниттен выборда чы зударысыванны өңі порталыгар кирен, ону таханан территория тағы выбор камығетігар. Әлбек оңын оңырор кейінге балағаныйын 13 күнігер дере сайыблайнены сұруяқтақ. Отчоғына кини выбор күн ханна бар сиргер куластыр жон спихектерегер хабы. Россия гер регистрациялан матах коластыр бар аптах жон мобильный бибарда читихигинен эмия туханыхтарын сөп. Сирюлетинен идетиен жарыктан арнюр батағы сүйуі ағылығын бәлемдер кампания бұлырынғаттан аблипиханы өреттен олордон бару балыр. Бұриатеттан анан минен бігіге тыйыс условия бұтығар сөп түбәрі сорду ағылан олорды бұттара әтенге үйненірер. Сихлей кәдер сюжетка. Нюрбатағы кармовой кампания Бурятеттан Тахойский саженцы ден сорду. Беги условия бытыгар сөпті бәрден тыгінші биогондисы стуканы бұса сатылы хана қалбыта. Бағаны кытытыгар бұлығынан қорытан бәлемнен 12 керекке ғонны стуканы. Барта 960 хүнігеге оларды бұттар. Абылепейхаутын тұл манны кәлін көрөбет, онны Құран арықын наты, оды уаса алан, оннан құтан, тұлықтан беребет. Модовогнан, тулак помпаннан, антактатан, кундук, кутабут. Он тут арият тахин, хилистад дайта хороха учуэ. Бола нэрэ. Курио кахау тута этэнгэн, пака бачанглы турэр. Юэ, пака хуа тэпсивэт. Мэлэрэн, эрэддихид жэвиттэрэ. Аблипиха үсылынан отонын берер. Бир гаттан соғыруын 5 тонны керінген лалар. Кырмовой кампания үйнер біт аблипихалара. Эденге кығыны туаран аны үсылынан отонын берен сағалатағына инники бұланнары кен. Бұйыл кампания улахан кықтақ комбайнылынна. Санатар боллыға бұтарілті үсылын дәлір. Бұл әбі ағылық кәмия күскөлер әлдер бұрдығы үйнер ете бесті болын. Оныттан көкмасы. Бұл бәғаға Александр Иванович Гусской қорыттықты бар, онында кәпсетті ғырты бұд. Комбайын инсе ылла, жатқа ылды бұд. Онынтан бұйылғы ғылғы бәбіт бұрдығы қомуяр комбайын ақ бұд, хил силасты комбайын ақ бұд. Күстақ, күқтақ, трактор ба, техника бұл үс ылғы ғыр. Тұйқа әсті министерсата оны ұруын қыттыған программанна бұд әлті. Нюрбатағы кармовой кампания бұлырын 200 сүрбет онны үйінен ұлбыт. Бұ бір ғаттан сүрбет келі құрдық болар. Бұйыл бұланнырғыр күн жыл тұран бердіғанын 300 чекат оннанылырға бұланнылыр. Күннен Тонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Соның мүдетінік көрсеу қадерім.